Míkpɔ be edzodzoa ele sem tsia be madzamadza kaba. Tsia ŋgba va dzadza agbe nɔnɔme nyuitɔ. Vɔa mi menya nu yi tu ne koze ya tsia ŋutɔ ŋgba le dzadza nana kaba oa. Tsa tsi dzana gake woa be eɖo ga ɖe me kpoa zã ɖe asi fia wɔa ɖeka kpoa tsi dzana. Vɔa fifia ya dzodzoa kpo va sena ŋu kakakaka. Ɛɛ nene Aƒetɔ Yovo tonatɔ tabenu enyi agbledatɔ ebe ŋkɔ mi se zã ɖe ya le miabe saɖiɖiwo me le sɔ be ŋkekea dzi enyi Aisha Coulibaly koɖo Romeo Yetɔ mi Bagida be nutɔ me mi bea ke mi le da pompo sɔ ku ɖo ayametɔtrɔ be nyɔ ŋuti aɖe ke ele kan agbledatɔ ele kan togovi ɖe kpekpe aɖe ŋke ŋuti míawo ŋutɔ mi ma yi agblea dzi ne míave kpɔ leke nuwo le dzɔ ɖo ye leke be le nɔ na ame kewo le wɔ anyigba be dɔ le míabe saɖiɖi me sɔa míabe enya ke míato agblɔ na míawo wɔn ŋutɔ tso le se ŋɖe kpekpe gɔme sɔ le ku ɖo ayametɔtrɔ be enyawo ŋuti o ɖe míawo mi le se ŋɖe gɔme le ku ɖe ŋutia leke ŋdɔkusua le sẽŋu leke diam le dza ɖo ɖoɖo nu leke sã be ŋdɔkusua no be toa o la te to ɖe dzi fã si ele yevuwo tsɔ ŋutɔ la be axɔ vitamine D nenea egbea mi le si le ɖo xɔ ye ŋke le na nuwɔ me ke gbɔ be le so alo nu ke gbɔ be le so le egbe be ŋkekea dzia nye ku mi kpata mi le da pompo ke sɔ ku ɖe le be enuɔ ŋuti mi la wɛ le climat change et nous comprendre les causes et conséquences du changement climatique. Mesdames, Messieurs, bonjour et bienvenue dans votre émission de tous les mardis, 16h, 17h, sur la radio qui mouille le maillot. Aujourd'hui, nous allons parler des enjeux du changement climatique, surtout les enjeux à l'endroit des agriculteurs et agricultrices. Et pour en parler, je suis avec Denis Sosa, ingénieur forestier, ingénieur en foresterie et changement climatique, membre du RCJF Togo, Réseau Climat Jeunesse francophone. Bonjour. Alors bonjour Aïcha Coulibaly, merci beaucoup pour l'invitation de ce soir et je tenais à saluer et à remercier le directeur du programme de la radio Sport FM et du président de l'association et réseau Climat Jeunesse francophone. Donc une fois encore, merci et c'est un réel plaisir pour moi d'être ici avec vous ce soir pour partager ou bien pour éclairer la lanterne des auditeurs et auditrices, surtout les agriculteurs, sur le thème « Le climat change et nous ». Et donc, d'ici là, je vous remercie, je vous souhaite une très bonne écoute. Le climat change et nous, je suis aussi avec Monsieur Pepe Kokou Raoul, ingénieur en foresterie, gestion durable des terres et changement climatique. Il nous vient de l'association des jeunes engagés contre le changement climatique. Bonjour et bienvenue chez nous. Bonjour madame et merci également pour l'invitation. Et c'est un plaisir pour nous de pouvoir répondre à votre invitation pour partager également les expériences et les savoir-faire sur le climat qui change actuellement. Les expertises des experts, c'est cet après-midi sur la 91.9 FM. À la technique, le géant Théo Ajavon. Caméra et l'homme à devant, Aïcha Coulibaly bien sûr. Je m'appelle Torola. Dzidzɔ be gbe na mi be nye ku mi kpata miasɔ ŋkuvi miasɔ so nya eti kɔ na miawo kpata. Wòm da ƒle timati fifia la kɔsira ɖeka le xɔme na wo. Ademe ɖokui la trɔ yibɔ le zia me. Ewɔn lɔxɔ la be wòm nya ademe ɖaɖɔ akama wu gã ye. Wòm da ƒle abladzo ŋutɔ tsã amadã ke no dɔn sa wosɔe so miabe nuto dzidziwo me na mi. Ne mi sɔe so kpali me o, mi sɔe so atakpa me o. Mo kan fi ke ye wosɔe so na mi oa, enɔna mia gbɔ vi ɖe ke mi la nɔ fli atia vi ɖe vi ɖe vi ɖe anɔ ɖu anɔ do atsankuia ŋgba le nene le gbe me kaka dze te dzi wole do engrais ayametɔtrɔ ye kpoa leke ŋdɔkusua le sẽwo ena be nuwo kpata ŋgba le dɔn le xɔme na mi oa. Egbe be nu alo gbekuiwo ne mi le gblɔ gboma mi le gblɔ lɛtu nyato kɔdɔrɔ kutɔ enuwo kpata egbe be ŋkeke dzia kanfla ne mi ɖe hɔhɔn ke nɔ ne sia ŋgba le na anyi na mi si be sã neno carotte chou mi ŋgba gblɔ gbɔ be se ŋgba gblɔ ela gblɔ da ɖe mɔ dzi wòla be la wɔ ravitaillement ke sɔ da ɖe be ah ya jongle viɖe viɖea wɔn ta va mɔ ta ne fɔ eyɔ mi va le do dzesi do bena changement climatique be nya le me egɔme be nuwo le trɔ ŋgba le si be sɔn míawo ya ɖe leke be le nɔ le mía gbɔ ɖo gba ne mi la pɔmpo ke sɔ ku ɖe ŋutia ye na mía fofo veawoa wozɔ ɖe mía nu ye ke mi yɔ tsã wosɔgbe egɔme be womɔ dze leke be enya ŋuti mi la kpɔ ne mi le ɖe nu le leke be ame yɔ ŋutia mi le pɔmpo ke sɔ le ku ɖo ingénieur forestier, voilà, ingénieur forestier, Oui. Voilà, wogbe nyi expert en gestion durable des terres. Et changement climatique. Ewa mi le ƒoƒo le ku ɖo ave be nya ŋuti, mi le ƒoƒo le ku ɖo anyigba be nya ŋuti ku ayametɔtrɔ be nya ŋuti kpɔ mi kpɔ be miwɔ nyuie ɖe ke mi lɔe gbea be yewoate nɔ mía ŋuti ne míate ƒoƒo ke sɔ ku ɖo ayametɔtrɔ be nya ŋuti vɔa ne mi le gblẽ ke mi le gblɔ agbledada be nya mi kpɔe bena mu miawo ɖeɖe o vɔ amewo ko ŋutɔ le wɔ agbledada be wɔna míasɔ tsã sɔ ɖo tome kpɔa enyi míatɔ ke be ŋkɔ mi se tutu gbɔ aƒetɔ yovo tonatɔ tabenu ke nye agbledatɔ míabe ɖo abɔ le Baguida mi ye gbɔ le esɔ be ŋkekea dzi vɔa mi mate ɖo eme ye míaƒoƒo sɔ ku ɖo lé be nua ŋuti hasoso ke me mi soa ku ɖo titre ke le mia sia français yevo gbe me mi gblẽ le ya ame ke ŋutɔ ŋkume guwo bi ɖe mi nye forestier mi wɔna dɔ le ave me ya alo miawo dona avewo dana ɖe gestion durable des terres ne mi le di anyigba fifi be míaƒle ma ɖo problème sɔ wa ɖe miawo gbɔ mi la va changement climatique ye mi le gblẽ gbe mi mɔ ŋdze ŋuti o kpɔ nye nya ye ma te so aƒe ɖusi nye dzo aƒetɔ pekpe kɔku Raoul miabe hasoso ke me mi sɔ ɖe hasoso ke be nyo ye ŋkɛ ŋuti mi le ʋli do na ayametɔtrɔ be nyawo. Ok, e akpe tata Aisha ɖo egbe ke mi sɔ na mía ŋuti. Míagblɔ be haso ke mi sɔa ye mi le yɔ be AJEC ke nyi Association des jeunes engagés contre le changement climatique. Eni sɔhɛwo me haƒoƒo ke woɖo ɖo anyi be woaʋli sɔna ya xexea me ayametɔtrɔ be kuxi vovovo ŋuti. Puisque egbe me ŋkekea mea si be leke míatɔ agblẽ va yi nenea ebe dzia ŋgba le dza le game dzi o etsã munya nu ke ŋuti o. Ebi dzia va dza tsã dze la gba ɖɔ munya nu ke ŋuti o. Wole do nukua vɔa nu ke wo la gba xa le agblea mea ŋgba le nɔ nene o munya nu ke ŋuti o. Donc jeune viwo sɔ ɖo woa ɖokui dzi be ah le nuwo me nɔnɔme wa ŋutia ɖe tso gbã tsã zozo le yi dzi fifi ame ma gba te mlɔ anyi le xɔ me ke mi ma si ventilo alo mi ma si clim o. Alors ne nyi nenea ɖe nu ka mi la te wɔ eye míasɔ kpe ɖe dumeviwo ŋuti le mía ŋutɔ tsã mía ɖokui ŋuti bena míate ɖiɖi mi ma te gblɔ be mía trouver solution ne o. Ah, mi ma kpɔ ɖo ŋuti yɔ lo. Mi dza kpɔ ɖo mi ma kpɔ kpɔ ɖo ŋuti o. Pour le moment mi ma kpɔ kpɔ ɖo ŋuti o. Voa mi la trouver mesure ke míate sɔ ɖiɖi ya vi ɖe. Eye ni sɔhɛwo me haƒoƒo wa ke sɔ ɖo ɖokui dzi be yeme activité wo dɔ ko anɔ wɔ yeme ʋiʋliwo wa la yi ɖe wo nɔnɔme wa nu bena míate sɔ kpɔ solution vi ɖe na nene be ayaƒoƒo tɔtrɔ ke le xexea me actuellement. Voilà. Wa ma be le emiɔnyi dzia aƒetɔ Denis Sosa mi nye miatsã sɔhɛ mi nyia kpa sɔhɛ be ƒuƒoƒo ke nyi miatsã miabe ƒuƒoƒoa. Ekpewa tata Aisha Coulibaly ndo akpe zi ɖeka ke ɖeke nua lea ye nyi be Réseau Climat Jeunesse Francophone enyi association ɖe ke ye tsã ele ʋli bena ne edua me ne ba kɔ tsotso gbã keŋ gbɔe parce que ne be nyi bena em ɖe la yi nyuie ɖea il faut d'abord la propreté be un corps sain vit dans un environnement sain. C'est clair. Donc ɖeke nua va le yi ɖoe nyi bena enuwo míabe kɔ me va le ƒo ɖi. Donc ena gbana tsa bena esi srasrawo va le yi barabara nuwo hame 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 c'est que mi gblɔ fi dzia mi ne gblɔ sa bena nuɖuɖu be kote akɔro yo abladzo yo timati ko nɔviɔ kekem donc woa kpata wo gblẽ vɔa ɖe ɖeke nuwo est ce que wotsi te kpo woatɔ gblegble ha ɖeka alo ɖeke ke tutu nua le amegbetɔ ye le ŋgbe dome nea ŋka tsoe dzɔ donc mi mia mi sɔnde nua kpɔ ɖo ɖe ye mi kpɔ be o enu ya ma nɔ yi nene kpo donc funu me mi va ɖo association le Réseau Climat Jeunesse Francophone. Ye mi gblɔ be ne be la nyoa míatsɔ míatsi te míabɔ sɔhɛwo ŋutsu me nyɔnu me ame sia ame toutes les couches de la population. Donc ye mi bu tame be ame sia ame la te ŋuti te la te ŋu apporter be pierre à l'édifice c'est-à-dire que la te ŋu wɔ nu ɖe ke ye be la ate ŋu dzra dukɔa me ɖo ke ye enu nyuie ke gbɔ mi le di be míayia c'est-à-dire que ne mo ne ba trɔ nɔ nyo na mía ne míate ŋu vɛ do funu. Donc anu ke ŋuti ye mi do Réseau et Climat Jeunesse Francophone aɖoa eye wa nya eme nɔtɔ ɖeka kpo mi wɔna be membre actif ntsam le eme ƒe kpe coordonnateur wo le ke ŋgbɔ président ye tsa le nyam le eme ntsam wɔna dɔ le eme ƒe kpe. Eso miɔ ŋutɔ tsã enu ke mi kpla edɔ ke mi wɔna mi ka di be ye ŋutɔ tsã ŋuti na be mi te le leke be e réseau me. C'est ça. Egblɔ be mi mɔ ŋdze le be enu yɔ ŋuti. Etutu Zã ɖe wa. ya mi le gblɔ gbeɖiɖɔ be nya mɔ dome nukoplo xa mia miabe mi le be wɔna tsã mi wɔna environnement be nu. Edza dzi na. Eku ɖo. Tso agriculture, entrepreneuriat eye mi gba sɔna kametete sɔ bɔna ɖe ŋuti. Mi kunɛ ɖo tome na toɖolawo gbe sia gbe bena ne rɔba kpɛtɛwo be didi le anyigba me gbe sia gbe ŋɖe kpekpe mi le ƒlea rɔba kpɛtɛ ƒuƒui ƒuƒui de si rɔba kpɛtɛ me ele yi anyigba ne dzia va dza fi ke be le da to. Nye nya ne changement climatique be nya leke zozoa le wu gã fifi leke enuwo mle yi ɖo ɖoɖo nua etsã le me yɔ. Vɔa ne míate ŋu se eme tsã ke míwɔ saɖiɖia esoa míatɔ yevoa mi bia nya eya be nu bliboa ŋutɔ kpata ye mele se mo. Vɔa leke ya ela se gɔme ɖoa ele gblɔ be sã leke agbledada be nu nɔna na yewo sã yewo kpɔ be gbe be ŋkeke dzi etrɔ ye míabe sɔto míava se ŋu kaka mea eƒoƒo na mi vi ɖeke sɔ ku ɖo calendrier agricole ŋuti nya ye mi mɔ dze ŋuti kpɔ ma be eɖe me na mi vi ɖe kpa toɖolawo mi se leke va se ŋu kankan ku mi. Le kpɔ be tsã tso kaka février me kpoa le akpɔ be edzi ɖeka ɖe dzana ye mi se gana anyigba ale gbe anyigba ne bɔbɔ ne dzia ma dzadza anyigba sena dzi va dza ne mi se gana anyigba ale gbe anyigba ne bɔbɔ tsaƒe atɔ dzo ye ƒana nu le mars me ne tsi ɖe tɔ dzadza mars me wa me ke afɔtsɔ no kaba ne zɔn kaba la do nu kaba wa ne do nu nenema la tso ka gã ma tsi ɖeka ɖeka ɖe dzana ga game nyuitɔ ya ma ga ƒo wa me wɔ gbe me ya ŋgba le nenem le mars ma tsã ne le gbe se do nu game ma kpɔ mi yɔnɛ be adati ma adati ye ŋuti ne dzana gbã ɖe ne afɔtsɔ ne wɔ la do nu kaba kɔ ne te do nu gã ma la kpɔ be tsi ɖe va dzadza kɔkɔ dzi kpoa kaka avril la va tsa be tsi gãtɔ va ɖe nua o la ɖe ŋku nyi le président wa ne ya ƒe gbedzi ɖe ya adati ma mo ɖo dzo ko ka bli wɔ nɔ ɖeke. Aƒe gbedzi fi ke godzi. Le vo gã tabli gbo ŋɔtse fi mo gbedzi wa alo gbegã dzi mo kpoa akpɔ be blia ekɔ yi dzi nɔ nyi ɖe vɔ. Vɔa ne me afɔ me tsɔ nɔ gã wa nu ne na wo nu gba va do kaba wa wo akpɔ kpɔ be ŋdɔkutɔ va se nam. Ne va yi dui kaba ne ŋdɔkutɔ va se nu nana nu wa awɔe be nua fu kekeŋ. Vɔa nyuitɔe nyi be ne tsia dza gbe kpɔ ne tsia dza le mars me kpɔ tsa zɔn kaba na ƒa nu na doe kaka ne Mawu ve nu o ɖo aƒe be anyigba elé na etsi dana ɖi azi le me me ƒutakɔ me fi ya nyo azi. Akɔ fi ƒutakɔ. Ƒutakɔ ye. Donc afi ma la wa azi le me ta ne tsi ɖeka ɖe dza elé na etsi dana ɖi vi ɖe. Kaka gba wɔ azã ɖe kpo ne gbe ɖe va dza nu kpɔ Mawu ve nu kpɔa ava sɔgbɔ ɖe avril nu. Le février ma me ke me dzi wa ne tsi ɖeka ɖe dza février ma mi agble dede nuwo dzena gɔme tso. Ya wo yɔnɛ ya be dzinu evelia kpɔa yevuwo ba zã me ne mi wɔna agble de wotri agble de wotri vea ye nye février ne janvier va ya février nyi agble de wotri ve. Février mars ya ye nye agble de wotri ame ene. Mars avril ya ye nye agble de wotri ame ade. Gaƒoa me tso dua keke va do na ebli. Gaƒoa me dua keke do na ebli vɔ me ke afɔtsɔ ne wala do bli kaka mars me. Kaka mi do janvier me kpoa janvier me mea ya mo wɔna dɔ gaƒoa me. Ŋgɔ azã be ye mi gbɔna ɖe me alo. Baliwo to. Ya me sẽna. Gaƒoa me mo dzena agble gaƒoa me. Ok. Wa ne gawo wotɔna dzogbe ne ko ɖe le afi ɖewoa miatɔ dzo fi ma la bi wotɔna dzogbe gaƒoa me. Vɔ ne va ɖo janvier février ya agblede gama yewo gblɔ agblede wotri eve ya février mars agblede wotri ene avril agblede wotri ame ade ame sia ame ƒã nu ho. Vɔ ame ka afɔ tsɔ le mars mea wa tɔ wa le dzo ekpe ɖe ya ɛhɛn. Vɔ dzo gã ma me wa mi va ɖo avril me nana ame sia le ƒã ya go la gba ƒã bli le février mars février ma ƒã nu wa mars avril kaku mai agbede wotri ame ade agbede wotri ame ade ma ne gaɖo va ɖo gaɖo me me nya nu ƒaƒã wa aƒã nua wa va dzena ŋu. Nke nana. Wotri ma ŋutɔ nana nua dzena ŋu. Tsaki tso ka gbe ɖe gbea ko ne va ƒã nu le juin me nua dzena ŋu. Wa le fi ma mea yi nye agbledede wotri ke tso mars avril mai juin kpa eva nɔna te le efi ma. Vɔa mi va dze juillet mea ye nye ame nyia ma. Ye mi ƒã na yi. Ne juillet me mi ƒã yia ne me va ƒã ya kaka juin me ga le aƒe godzia ne ƒã ya gaƒoa ma dzina ho. Aya la dzi ho me dza tse o. La wa ma gba wuya vɔa ma tse o. Vɔa ne va ƒe le juillet mea, aƒe gbedze kpa akpɔ be kaba dze août me va yi septembre ne axa yi nyui ɖe. Ok, míagblɔ be mía ayi mi ɖo ayi ma lo, mía ayi ma tɔ, mía dze nɔ ɖo juillet me. Kpɔ mía gba dze nɔ ɖu nu nya me wa mía ɖo ayi ma vɔa ayi ma va tse o. Kpɔ am dɔ ame dzi o. Kpɔ dɔ ame dzi o. Mi va ayi va ma dzi mi le o. Ayi dzi mi le. Kpɔ va dɔ mía dzi o. Ta ye wɔe be mi va ƒana yi le juin me. Vɔa ke tsia va le trɔ ɖo ɖe ɖeka ya ta. Bon, esi lome nuto ya me ya na ya ta ƒa ayia ko susu ya be etsia kaka be adza vi ɖe kpoa eya gba ƒuna kaba kaka tsia be akɔ ya miɔ ne fiɔ ne wɔ ne kaba wa kpe ne ƒe na tsia dzo le na dza ta ya edzo awɔ na wuya wuya ye na fia tɔ ne te ƒe lome ya ya ta ma xa yi. Sɔwu ŋɔtsɛ godiɔ vo gã yɔtɔ ɛhɛn ya ta tse le fi ya nyui ɖe do ale juin me le ƒe ya ta wɔ ya nɔ nyui ɖe do aya me le atsi da. Ele kpɔ agblede o tria wa ne va ɖo wutea akpɔ be ɖe va tsɔ ni septembre. Septembre va tsã ŋdɔkutu gba va vena le fi ma ŋutɔ. Ŋdɔ be veve mea mi gba wo gba ƒã nu vɔa etsana ku octobre va tsana septembre octobre va tsana ku fiɔ ya zi ɖeka enye kele. Wo ya be kele. Ɖo afiɔ me mi dze ya. Eye le ya va ne ya kele tsana ku zi ɖeka. Mɔ ɖeka ɖe ko ɖe adze me koa. Ne ame ke le ƒã yi ɖe tsi game vi ɖe be va do ŋkɔ va va ƒoea ye dzo tsi megbe no vi ɖea ate kele be tsi ma wɔna nga va wɔna dɔ kui faa alo le do akuti akutia tsi megbe vi ɖea kele be tsi ma gatrɔ va nene wɔna dɔ kui faa kpɔ akpɔ be kele kaku fiɔ yɔ atsã le fi ma dodo. Eya ye wɔ agbledada be nya mi le gblɔ sɔ ku ɖo ayametɔtrɔ be nya ŋuti kpɔa mi be lé be nya míato ato na mi xoxo be enua ŋutɔ yewo le se gɔme míabe zã ɖe ya woɖe agbledede be wetri alo be kalanda na mi vɔ ele gblɔ be sã fifi mea enuwo le trɔ miawoe nye expertawo le mi kpɔ miatoa be nuƒoƒoƒo ɖo enya kewo be gblɔ wole yewoa be teƒea. Bon, et Tata Aisha akpe keka. Sinon, enya ke míatɔ gblɔ ele teƒe. Et sans mea, calendrier wɔn ke me gblɔ yi fia ye wo respecté na travail. Sauf que une fois que wonyagbe ɖo janvier mea, wola tɔ agble anyigba dzadzra ɖo. Ena ne edzi tutu gbãtɔ nyagbe dza kpɔa, wola do nuku. Bon fifia le egbe mea, míagba te respecté calendrier wɔn. Elabena ŋkɔ xixia aya xixim le trɔ. Donc míɖo la kpɔ leke ke aya trɔtrɔ ava ɖe, leke míatsã mi la trɔ agblededea ɖo eŋuti ɖo. Donc ena la kpɔ service de vulgarisation de ICAT kudo ITRA. Wole fi le na calendrier agricole. Ke agriculteur wa agbledelawo wola respecter le année me. Egɔme agbledada be wetri yeyea wole fiɔ. Agbledadawo me wetri yeyea. Alo be ɖoɖo yeyea. Wetri yeyea míagblɔ wɔe. Oui, puisque gake me wola do nukua kple gake me womate do oa, ITRA kudo ICAT tɔwoa wonana mi nyana. Puisque le egbe mea ne mi gblɔ be ne edzi dza zi ɖeka míado nukua, si ke míatɔ gblɔ ne edzia la dza wola do nua vɔa par exemple ayia ke me si ke me gblɔa ayia ma va tso ela wɔ ama ɖeɖe ɔ mu nya ayia ama mi le dzi o. Ayia ŋutɔ mi le dzi. Ayia ŋutɔ mi le dzi. Tɔnya be bon game ayia. Mi ŋutɔ le kasi ŋuti o lo. Vɔa mi nya ayia ŋutɔ sauvé na mi sã lo. Aye ŋke le gblɔ nye ɖo. Evɔa fifia ŋutɔ kpɔ tsitɔvi ɖewo le anyi tsã ke ŋgɔ kuviwo mi aɖu azote le awo me. Ahan. Donc neneme calendrier mi ɖo la leke ke xexea me trɔ tsã míatsã mi ɖo la trɔ asi tso agbledada ŋuti de sorte que míate kpɔ rendement vi ɖe. Sinon mi la be mi le da agble, mi le wɔ effort, mi le wɔ avu, mi le da agblea vɔa mi le kpɔ rendement nyui ɖe le me. Enuku enu ke la to so mea. Nu ke la to so mea mi le kpɔ neneme nua elabena mi mo adapté míame agblededea míame culture mi mo adapté na xixi ayaƒoƒo ke le fifi me. Mi gakpɔtɔ le wɔ sãtɔa ena mi la trɔ míame agbenɔnɔ ɖo agblededea ŋuti. Tu be egbe mea leke mi la gada agblea ɖo leke gake me mi la tɔ edzi o gake me mi ma tɔ edzi o. Donc mi la nɔ à l'écoute na ITRA kudo ICAT me calendrier ke mi ne na mía. De sorte que mi ma gava da agble vɔ mi la be mi da agblea vɔ mi na mi nuku mi de mi wɔ eya vɔa mi ŋute kpɔ viɖe ɖe kpe le mu. Elabena ezu gugu na míawo. Mi do akpe na Apeto Pepe. Monsieur Denis Sosa, quelles sont alors les causes du changement climatique? Alors, merci. Avant d'aller exactement sur les causes du changement climatique, j'aimerais tout d'abord préciser que Le monsieur Yovo, c'est ça? Oui, monsieur Yovo. Monsieur Yovo est vraiment un expert. Il maîtrise tellement son domaine. Plus de 30 ans. Vraiment, donc c'est déjà, c'est exact. Ça confirme même une thèse actuellement qui dit que ce n'est pas, on n'appelle pas seulement expert celui qui a fait des grandes études. Hein. Si. Un expert, il y a expert dans différents domaines. Un expert, c'est vrai, il peut faire beaucoup d'études, mais si quelqu'un est en expérimentation ou bien en pratique aussi, pendant une longue durée, il maîtrise également le domaine, donc c'est également un expert. Donc, j'allais dire que M. Yovo maîtrise exactement, pour ne pas dire que c'est un expert de son domaine. Il a tout à l'heure exactement affiché le calendrier climatique ou bien agricole. C'est exact, tout ce qu'il a dit, c'est exact. Ah bon? Maintenant, ce qu'il lui ne maîtrise pas encore, c'est juste les causes. Les causes ou encore maintenant, comment faire pour y remédier à la non-productivité des semences ou bien des récoltes, à la non-productivité de tout ce qu'il aura à mettre en terre. Donc c'est sur ça que nous allons maintenant arriver. Quelles sont exactement les causes du changement climatique? Tout d'abord, nous allons dire que les changements climatiques proviennent sincèrement de l'émission des gaz à effet de serre, pour ne pas dire l'augmentation des gaz à effet de serre. Et puis ces gaz à effet de serre, quelles sont leurs origines? Ces gaz à effet de serre proviennent précisément des productions industrielles, c'est-à-dire que les grandes usines qui sont là et des entreprises, je peux citer quelques-unes quand même, c'est-à-dire que la raffinerie, le Sintogo, tout ça là, toutes ces entreprises-là. Loin de les incriminer, mais non, quand oui, même voilà, participent. Et de toutes les façons, eux-mêmes, ils savent quand même qu'ils sont en train de faire une activité qui pollue énormément l'environnement ou bien qui dégage des gaz à effet de serre. Ils sont au courant. Et donc, comme vous l'avez dit, vous nous avez invités comme des experts plus que nous, leur avaient déjà consulté et puis ils sont en consultation pour pouvoir restaurer, pour ne pas dire récompenser tout ce qu'ils auront à dégrader. Donc, ils savent très bien qu'ils sont en train de polluer. Donc, c'est maintenant, à partir de nos jours, il y a des siècles en avant, il n'y avait pas de choses comme ça. Tout allait bien. Comme il a dit, déjà, la saison pluvieuse, c'est au sud du Togo, c'est mars et juillet. Donc, vous avez déjà la première grande saison. Et à partir de octobre, septembre, octobre, vous avez également la deuxième saison des pluies. Comme il est en train de le dire, qu'elle est et puis la grande, tout ça là. Donc, c'est un peu ça. Pourquoi maintenant ça a commencé pas à changer? C'est parce que les gaz à effet de serre ont contribué à modifier la température. Quand la température est modifiée, la précipitation est modifiée. Et donc, il ne va plus pleuvoir comme d'habitude. C'est ça nous appelons des irrégularités climatiques. Et puis cela influence ou bien cela impacte la productivité. C'est tout d'abord en quelque sorte les premières causes à cibler pour le moment. Je pourrais en revenir. Merci. Je vous reviens. Il vient tout à l'heure de nous parler des gaz à effet de serre. Le papa, la maman qui nous écoute actuellement à la maison, en langue, les milate dosoli noano. Bon, les miatɔ ku mianɔ leke la te se gaz à effet de serre agɔme Et ekpo ɖekpo mía ɖe gɔme na sɔe ɖe kpo nyi be ele si be e bon gaz ele si be gaz ke mi zãna le axome nene. Voa eya mu eme utilité amu nyi gaz ke mía te zã le axome. Mais gaz ke plutôt la gblẽ nu le mía ŋuti eye la gblẽ nu le ayaƒoƒoa tsã me. Eye nana be nye gake gaz wa va sugbɔn le ayame sugbɔn eye nana zozo gba va yina dzi sugbɔn. Ele fifi mia mi la kpɔ be chaque temps wole gblɔ be zozoa le yi dzi, zozoa le yi dzi. Gaz wɔn kekem ke so industrie vovovowo ke wolea xixia mea eye gaz wɔn ke so wa gbɔ eye le yɔ be gaz à effet de serre. Ke nyi gaz ke gblẽna nu ena be zozoa le yi dzi. Wòasɔ to wɔn mea ɖe changement climatique a ŋke be nyo zozo yi dzi sugbɔn alo ŋke gaz be anyinɔnɔ le nyinya. Changement climatique a mu ni zozo yi dzi sugbɔn ɖeka kpoe eye míagblɔ be ni changement climatique. Vɔ ele mea. Ele mea quand même. Donc changement climatique a ne mi se a e sugbɔn nuwo sugbɔn le me. Par exemple ne ke e gaz wɔn le ayame wɔn eye wɔna bena zozo kpɔtɔ le yi dzia ɖeka wɔn evegɔn la nya be fia ne dzi le dza la kpɔ eye míatɔ agblɔ wɔn edzia ŋgba le dza le nɔnɔme nyuietɔ me ŋgba le dza le game dzi o efia ne va dza tsã ke mi le dzi be ne dza ne gava dza tsã egadzo va gbena nu le mía ŋuti ke egba nyi vegɔn fia ne edzia va dza tsã nuku ko mi doa nukuawoa wo ŋgba le na nɔnɔme nyuietɔ nu. Egɔ be sia le wu gã alo leke o. Ne ni sia ɖeɖe tsã kpo le wu gã anyigba ŋutɔ tsã ŋgba te nuku nu nyiamewo ŋgba te le anyigba me leke ke la na be. Enuku ko mi doa wola gba te ɖu nu le anyigba me ye woatsã wola te tse ku nyuie ɖo le anyigba me. Wama gblɔ be zã ɖe aƒetɔ sosa le ƒoƒo na mi ke sɔ le ku ɖo nu kewoe ye le hlẽ leke be ayametɔtrɔ be nyawo va vɔa keŋ gbɔxɔe miakplɔ miatɔ na miegbea mi gblɔ be miatɔ ye trɔ wu expert. Aƒetɔ yewo asi le dzi nɔ wobe wu expert parce que nya ko le gblɔ le mi sɔ ku ɖo leke nɔnɔ ɖo va yi sã egbe le trɔ vɔa miawo tsã mi biɔ mi nu ke ŋutɔe le na leke be nu mi be yewo mɔ ŋdze ŋuti tsutsu miatrɔ se miatɔ be ŋkɔ miava. Mi kpɔ be edzodzoa ele sem etsia be madzamadza kaba tsia ŋgba va dzadza agbe nɔnɔme nyuitɔ vɔa mi menya nu etu ne koze ya tsia ŋutɔ ŋgba le dzadza nana kaba oa tsa tsi dzana gake wa be eɖo ga ɖe me kpoa zã ɖe se fia wɔn ɖeka kpoa tsi dzana vɔa fifia ya dzodzoa kpo va sena ŋu kakakaka. Sese nu ame ɖewo le gblɔ be wole sɔ atiwo amewo xɔ agble nyigba le afi ka atiwo le sɔ tu xɔ kpetɔ aleke mɔ ʋuwo le sugbɔ woava zɔ ele gble nu le ayaƒoƒoa ŋuti aɖe nyatia nya be susu yi teƒe wa. Susu nya nye ya be ati tsotsoa fɔ gãgã ƒoƒoa ye le wɔ si ʋutɔ ke wɔ mɔwo nya va nya ya tutu ɖe ko vɔ ati tsotso ave gbagbã emɔ tsɔ le wɔ ŋutɔ gba le wɔe kum ɖo amewo le gbã vɔwo kpo le yi kpo ati gãgãgãwo ne li míekpɔ afi ɖewo tsã fi ma nya ve ati gãgãwo le ŋgba li o wotsɔ afi ko tso du mɛmɛ ŋutɔ tsã ka dze tɔ ɖewo dzia míagbɔ tsã ne tsi ŋutɔ dzadza tɔ ɖɔna ŋutɔ Le fi ka? Le Vogã tɔa ɖɔna ŋutɔ ye le boko yɔna gbagbagba lãwo nɔna me hame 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 vɔ gbea ne míagbɔ ne tsia ŋutɔ gbadza wɔ nu ya tsã tɔ ŋgba va nɔ míenya nu ke wɔ ye etsia ŋgba nɔ mi kpɔkpɔ kokoko be problème ɖe le na fi ma ye. Ke asɔ to vo na ati soso vovovo ezododo ave me avewo gbãgbã mi kpɔ be ŋɖe gba le na anyi ŋutɔ gobi ɖe. Ŋɖe le nɔ go ɖe ati ɖɔɖɔ tsã ne tɔ aboko ya va mía gbɔa mi tsã ŋgba le ɖi le mía gbɔ ɖe ko mi nya le tsia be dzamadzama sugbɔ ya wɔm mi nya ye tsã be alo ye le wɔ ne yi mía gbɔ tsã ne tsi dzadza kakakaka ne va ɖo juin me juillet etsi ɖɔna kaka bokoa ŋutɔ kpɔ akpɔ ɖe awu ye lãviwo hame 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 nɔna me ŋgba le ya nenu mi nya ne be le xɔ tu amewo va le alo mɔ tu ne xɔ wo mɔ tu ne tɔ ya ye na ŋgba kpɔ mɔ va le yim atiwo tsã alo tsi yi ke ŋgba va le yim sugbɔ atiwo ŋgba le do agbogbo le fie ɖo ɖe ati ɖe tɔ ɖewo gɔme tsã tsi nɔna gɔme nu kakakaka yina atiwo tsɔ dona kpɔna dzidzɔ le fi ma nyi ɖe kpa fi ma nuwo katã ŋgba le fi ma kotɔ ƒu ƒu kakakaka yi ne tsia ŋutɔ gba dzadza tsia me tsia ŋgba va ɖɔna boko ka ɖewo kɔ akpɔ anɔ vivivi. Agbedatɔ be nuƒoƒoƒoa eya ye mi se wa kpɔ nke dzi míanɔ míatɔ ko le si mía kuku sɔ hevi kɔ agbedada be nudzɔ edzi na wola nɔ se nya la nɔ kɔn be nyawo be le gblɔ lo voa kanfla nyawo be le gblɔ tututua le be le ɖo miawo nyi forestier we gestion des terres durables. Et merci. Nemia Soyedia, et j'allais dire que vraiment, l'une des principales causes également, c'est la déforestation. Tout à l'heure, j'étais en train d'énoncer que la principale cause, c'est l'émission de gaz à effet de serre. Si. Alors, une fois que les gaz à effet de serre sont émis, normalement, il y a des méthodes ou bien des adaptations à cela. Par exemple, c'est les plantes vertes qui peuvent capter les CO2 et tous les gaz là qui sont émis dans la nature. Les plantes avec les feuilles vertes sont dotées de capacités à les prendre et à les utiliser pour nous produire plutôt de la nourriture. Maintenant que nous sommes en train d'arracher ces plantes, alors où voulons-nous vraiment aller? Ça veut dire que nous allons aller à la destruction. Tout d'abord, il faut noter également les rôles des plantes sur la terre. L'expert en gestion des terres tout à l'heure viendra vous le dire. Pourquoi? Parce que la terre et les arbres sont dotés de capacité à vraiment protéger le sol ou bien à donner la productivité au sol et à faire face aux effets de l'inondation ou bien, je ne sais pas tellement. Ça veut dire que les plantes ont un rôle dans la conservation, voilà, oui, du potentiel du sol et de la terre. Donc, une fois que vous les abattez, ça veut dire qu'il y aura du désordre sur la terre, il y aura du changement sur la terre. Donc, c'est un peu ça que pour le moment, et comme l'expert le disait, comme monsieur l'expert Yovo le disait, monsieur l'expert Yovo, vraiment. que peut-être que la déforestation aussi contribue, c'est pas que peut-être, mais maintenant je viens le confirmer que parce qu'on a abattu les choses là que... Je voulais également l'éclaircir sur le fait qu'il a dit qu'il y a une rivière vers Vogan qui ne s'inonde pas ou bien qui n'a plus de crues. Et peut-être qu'il y a déjà des canalisations. Peut-être que cela peut arriver si ça manque de précipitations. Et si me le djadje djouare. Ah, maintenant, comment est-ce que on l'avait d'eau? Sûrement que ni dire djachan, il y a un mole qui rivière de la do. Ke ŋgbɔ ne be trɔ ɖoa ela be gbã la nɔ ɖo kpɔtiawo me. Donc sûrement bena edziam dza ta ko teli ɖe ke be la dzɔ. Donc pour le moment eɖewo ɖɔna ya, ce que be le gblɔ bena bokom le ɖɔ wa, eɖewo mɔnɔ ya ɖɔna. Vɔ eke le via akpavi kutɔ ko nɔ na mi nuwo keke ŋgba le na anyi fifi o. Donc c'est un peu ça, c'est juste parce que il n'a pas beaucoup plu, précipitation elle est en baisse. Donc c'est à cause de ça que cela manque vraiment à vos gars, comme il est en train de le signifier. Merci beaucoup. La déforestation fait aussi partie des causes du changement climatique selon Monsieur Yovo. Oui, et la déforestation est l'une des grandes causes du changement climatique. Puisque quoi? Lorsque on parle des émissions de gaz à effet de serre, en fait, ces gaz à effet de serre-là sont captés par les arbres. Alors, une fois que les arbres sont maintenant dans l'incapacité de pouvoir les capter, genre le surplus, c'est ça qui est évacué maintenant dans l'atmosphère. Et c'est ça qui constitue maintenant les gaz à effet de serre, c'est ça qui réchauffe maintenant l'atmosphère. Et c'est elle qui entraîne maintenant ces diverses conséquences-là sur l'agriculture, les champs et tout ce que nous entendons aujourd'hui, dont l'expert Yovo est en train de parler. Donc, la déforestation, comme il le dit, c'est une cause vraiment des changements climatiques, comme il le dit. Alors, quel est le lien entre les pratiques agricoles actuelles? Nous faisons allusion à la déforestation, au brûlé, usage d'engrais chimiques et le changement climatique. Alors, très rapidement, nous allons dire le lien vraiment entre les changements climatiques. Pourquoi? Parce que, comme M. Yovo le disait, il respectait un calendrier agricole donné. Alors, voilà que maintenant, ça a commencé par changer. Monsieur Raoul était en train de l'énoncer que les CATS, les TRA et puis ces agences techniques qui sont dans ce pays actuellement sont en train de faire un travail noble pour arriver vraiment à redéfinir un nouveau calendrier ou bien pour donner de nouvelles semences aux agriculteurs. Et puis ça se fait. Pourquoi? Parce que quand nous semons et dans la première saison de pluie, et à partir de mars jusqu'en allant, normalement, ça doit faire entre 2,5 et 3 mois avant que ça ne produise. Mais les chercheurs, les techniciens ont travaillé actuellement sur une autre variété de maïs qui peut faire exactement moins de 2 mois et puis ça produit. Donc, c'est la méthode nouvelle qui est en train d'être mise sur pied pour pouvoir arriver vers cela. Alors, quand on dit qu'il y a des brûlés, il y a des déforestations, c'est vrai. Ça veut dire que quoi? Des feux de brousse précoces ou encore des feux de brousse ont un impact négatif, surtout des fois, sur le sol. Pourquoi? Parce que au lieu de permettre des fois la biodiversité ou bien la fertilisation de ce sol par l'humus ou encore le composite que donnera la fermentation naturelle de nos feuilles, vous êtes maintenant venu brûler cela. Ça veut dire que vous êtes en train de perdre la compétence biologique et fertilisante de notre espèce, de l'espèce végétale. Et donc, cela ne pourra plus vraiment contribuer à ce qu'il est destiné à faire, c'est-à-dire la fertilisation du sol, juste parce que le feu est passé. Donc, c'est un peu ça que nous allons dire pour le moment. Ayame totrobe enyo edibe jaja mle no dodo no ntokuswa le sen ele wakaka le va miabe ndudu di le va agban menami mabe zande ale nu popopo mea mi le pompolo kuro ave obe sosobe nyonti kuro adozo ave me miabe mia fofo le gbon fifi apeta sosa bena ave obe zo dodo akpo nu nyi ameke ona na ene amakpa ogen nu nyi ameke onto na na miaba nyigban zele ka ke mi le tozoa kan fra ele fien ele toleme donc abia se le nyibe miaba gbe yo be zanzan echan le nabe le ndokuswa le sen kuro le kaya me totro be nyolo khwan noa ele nabe tro le jijire diego ene mi le dapa aw awa mi on to cha mi me gbeto mi be wona le me munyi kan fra mi be jugan me to alo usine o po de devoir mi on chan mi ba gbe nono le me ofora. Exactement, c'est vrai que mia to agble exactement, puisque fike mi ya dagble adoa normalement nu nyame ro la no anyigba me e ati o chan le sibi amegbeto ni wo chan ro la dunu o la dunu kengbe la ji. Voilà, fifia nu ko la dua e ni e nu dudu ko la anyigba me ya mi jo tozo nu ani mi jo tozo wo fia ni mi va do ati ore nka la va do fike mi la va no jibe mi aji engrais fie nya va le gblele ayo mi aji engrais mi ado kengbe mia kpɔ mia ha nukuvi ɖe le ma or engrais gadzo le gblẽ nu le enukua ŋuti eke mi le do engrais na nua mi gblẽ le tɔtɔ dzi fie be. E mi le ƒle ademe vɔ ademea ne woɖea ela zu yibɔ le zia me. Adɔme dɔkpo la xɔ lo. Ne woƒle amanda so kpali me fi va ɖo lomea ne woɖe ɖe gbe sɔma te ŋu kpɔe kpɔa ne wosɔe kpɔa ɖe kpɔ. Mais mi sɔ peya ŋutɔ tsã la. Peya ŋutɔ tsã ŋgba Enuwo ne kpe kpata ŋgba le dɔn. ŋgba le Elabena dɔn. ŋkɔ mi do engrais na nuwo kekem. Mi ŋgba le ɖu nu naturel o. Kaka dze míabe lãmesẽ be nyawo ŋutɔ tsã dzi. Kpɔ fi ke changement climatique va kplɔ mi ya. Elabena to edzi so mía ŋutɔ mía gbɔ. Nu kewo mi le ɖu so agblea dzi ke eye Ele enua problème le so gblẽ. va le yi o. Evɔ míagblɔ be kokoko ŋutɔ so blema alo mía tɔgbuiwo be game kaka va ɖo gbe ŋkeke dzia eyi yiwo vana ke mi la da agblea agblenuku ma wɔ ɖe enuwo ɖo ne me enuwo la gblẽ. Vɔ egbe changement climatique be nya dzo va na ŋutɔ tsã be ah ta míawo ne gã me gba va tsã míegblɔ be changement climatique ke lo kanfla enuwo le be teƒea. Alors, ne miasɔ ye dzia juste à wokpɔ bena c'est vrai mi la va ɖo afi ɖe fifi dzia mi la gblɔ bena les effets du changement climatique naturel ou encore les effets du changement qui sont provoqués. Kame ke ne ke mi le gblɔ fifi dzia bena gaɖo mɔ míawo ŋutɔ míate ŋu do nu ya des siècles en avant Eh, no, ma vɔa ma te ŋu va marché o ela te ŋu va eme edzɔna tsã fifia vɔa mi bena ga sia sia game nu ke mi va le kpɔ bientôt de quelques décennies, c'est que le phénomène est maintenant récurrent eva le va edzi edzi wu nu edzi ma te ŋu dza ɖe mi ga ɖe me o fã mu wɔ ɖeke kpo mais la rareté, c'est très rare ele dzidzi wu nu fifi ke dza ŋgba le dzɔ. C'est à cause de ça, cela a inquiété plus d'un. Ça veut dire que eva le lé ame sugbɔ be dzi be o enu ke nyi nu ya ŋutɔ tutu kom ye enyi bena nua magava nɔ dza ɖo dzi game dzi game dzi game dzi game dzi o. Ça a fait un an, ça a fait 2 ans et puis ça a fait 10 ans, ça a fait plus de 30 ans déjà que ebe va le dzɔ. Donc eŋuti ye nua va le ku mi vevie ɖe be míave dzi koza ŋutɔ míave dzi míase egɔme bena ɖe nu ka ŋutɔ le na nu yɔ fifia ɖeke mi la te ŋu wɔ ɖo ye míate ŋu va atrɔ asi ɖe nɔnɔme yawo ŋuti o. Ça veut dire que quoi? Nous pouvons toujours continuer par produire bio. Personne ne nous force à produire avec les engrais biochimiques actuellement. Jusque fi ke mi le yie nye bena mi le di bena mía produit ne va sugbɔ gbogbo ɖe míave sa. Ega dzidzi vivi fo. Edzo le xlẽ ku Donc va na mi la. Une fois mi le di mía produit ne va sugbɔ gbogbo ɖe mi le gblẽ le míawo ŋutɔ mía ɖokuiwo ŋuti. Comme on le dit actuellement, les fruits ne sont plus les vrais fruits. Tout ça là, les légumes, les tomates, tout ça là ne sont plus les vraies choses. Pourquoi? Parce que mis engrais sugbɔ voa ɖe mi la gba te ŋutɔ wɔ be la nyoa mi te ŋutɔ ɖu nu bio egbe mea. Emi ɖo ŋuti nam zi ɖeka. Il est possible. Il est possible. Maintenant, il y a un paradoxe là-bas. Le paradoxe, c'est que il est possible. Voir à quelles conditions. Ça veut dire que quoi? Nya les vieux filles. Peut-être que moi, je suis encore jeune, mais il y a des parents qui ont des charges sur eux. Nous, vu qu'on veut les produits bio, là, ça demande beaucoup de. Et donc, là, on dort souvent, ça demande beaucoup. Donc, une fois que je demander beaucoup, hein, gardez mes chambres, sorcellerie que là, son parce que cela prend un peu de temps pour que ça fertilise bien. Donc, bio, à pepelo voa mundia ato de kebelato. Amewo do l'engrais à cause de quoi? La croissance rapide et puis Egɔme ne si kabakaba. La multiplication aussi. Ne ba sugbɔ ne ɖe ba dzi. sugbɔ na ye. Voa bioa etsa yina pɛpɛpɛ voa peut-être agare me la xɔ ebe temps normal kebe la xɔ enyi biologique ŋutɔ temps normal ne 3 mois ya la xɔ ebe 3 mois et puis ne be nyi be enua produit viticuit be nya viticuit be nyi la to nya to gan. Voilà donc. Ela dɔn. Maxlẽ gbegblẽ va na mi. Problème ke le wa. Míabe nya ke mi le gblɔ wɔ be yebe ɖe kpoe aƒetɔ yovo gblɔ na mi keŋ sɔ le ku ɖo ayametɔtrɔ be enya ya ŋuti mía bena ele kan enu ko le nyi ee kafla ne diam le dzɔ wa mɔnukpɔkpɔ ye ko wokpɔ bena yewo la te sɔ ke sɔ nɔ do nu vɔa gakia míagblɔ be atike be nya va to le me kpoe akpa dzi woaku ɖo Romeo yetɔ ŋutɔ ye dzra ʋua sɔ míase be ŋkɔ. Ke esia ŋgba le dza ɖe ɖoɖo nua ɖe míagblɔ ko be mi le abɔ dɔe leke mi te wɔnɛ ɖo be miate nɔ ʋu si miabe nukowo mi doa. Mía mi de forage ye mi wɔ forage a mi place machine ya ma ɖa mi place ko mi do dzo ya kpo atsia na toto ma nɔ tsia ŋu bɔn mi wia ne wòtrɔ gbɔ ɖo aŋgba va wu ne ke. Ti nɔ di kaka ƒea la vɔ fa. Fa ƒe la vɔ fa va nɔ yi fa forage a koe. Mi ma nɔ te o. Awo. Fifia ŋdona ŋku na anyigba anyigba va kuna ne mi le de kakakakaka nenea. Ɛɛ anyigba yi va kuna ye wɔ ne anyigba va kuku ma ne teƒe bubu le asi o ati aɖe asi fia ŋuti ava yi ne wɔ le afi wo ne fia kpatrɔ gbɔ wa miɔ nyi ɖe ƒu ɖe dzi nyui ɖe kpɔ ne gba va egba wɔna dɔ nyui ɖe evegɔa ne teƒe ɖe ko le asi o wa na akpa ɖeka ya la wɔ gbea ne wɔ akpa ya hã kaka kpɔ agatrɔ va yi akpa etɔgɔa nye be ne le wɔ nenema ne edzi va gloa ekpɔ mía anyigba ya wɔ kokoko edzi va hiã atike vi ɖe enu ya me gblɔ ne enye be ame ɖewo wolɔ atike se kɔna na ame agbɔsusu ye menyo atikea quantité ɖe le la na enuawo agba kpɔ game ne le agba ɖe atikea nya kɔkɔe le ŋuti ne kɔ atikea nɔ quantité la kɔ nua me ye kpo la kɔ nua me la kpɔ ŋkeke ne ne va wɔ tsaƒe le la va dzɔ nua tsɔtsɔ. Ne dzo kɔ na ma tike nkeke tɔn ne gbe ma tutu tika ya tɔ dɔ wa ye wa ma tso no wa ne wotso yi ekpɔ dɔ kɔ awɔ mi wa ya fɔtɔ akɔ dia vo atike na. Ne wole do atike tsã ɖe ŋva wuna anyigba na mia. Ɛɛ ne gba le wu tsã miawo ya miagba ni ga le kun kpoa ne wi mo wɔ na anyigba le so anyigba ya kun kpoa dɔ ko mi nɔ mi nɔ dɔ ya mo ga wɔ na nuku ne mi nɔ dɔ. To vo na yovo tike aɖe mi ŋdo si be be wogblɔna be traditionnel alo miatɔ mi ŋdo mɔnukpɔkpɔ ɖe ke miazã ama gbe ama si alo ŋɖe ke miate sɔ wu ɖe miabe nuwo dzi ne nyi be ehɔ̃vi kpetɔ ŋgba nɔ ɖu nukomi dɔa. Ɛɛ mi wɔ ne tsã gbe ɖewo le mi tuguna wɔ ne tsã va yi vɔ mi kpɔ mo wɔna dɔ kabakaba si be yovo tɔa ya wɔna dɔ kaba vɔ asa na nuɖuɖu anyigba ya mi nyi mɔ koklo mi mɔ kako mi kpɔ kɔkɔli ɖewo le afi ɖewo alo mi gbɔ gbe ɖewo le afi ɖe be fi fi ma dzi la mi lɔ la kɔna fi ma eyi tsa gba wɔna dɔ ne mi nyuie ɖe vɔa emɔ katã metsɔ nɔ ne ka koklo mi kuku mi nya nyimia wɔwɔ wole nyuie ɖe ɛɛ wɔwɔna dɔ nyuie propre ɛɛ kpa mi dana atike kokokoko. Atike ale melo. Kɔn ma tɔ te o. Ɛɛ ɔ atike ne bɛ tɔ ta mɛ tɛ dɔ gbɔ. Nyawo. Par exemple, ni ame dzo fi ya, ale ɖo gaɖe me kɔn ɖo ani atike tsa ƒe ata xo. Me nɔ fi ma kpɔ hã nɔ. Ekpɔ se da ame dzo fi ma da. Ene me ni atike wa, da nɔ tsia ŋu. Me kɔ mie me vɔ lo. Me kɔ koklo mie me egbe yi keke tɔn ya. Me kɔ koklo mie le me. Vɔ ne kɔ koklo mie ma atike koklo mie ba le wo dɔn ya kpɔ koklo mie me wɔna dɔ yina da. Awɔ dɔ asi go be une semaine ya kpɔa. Eva nɔ te. Vɔ ne me tsɔ atike kplɔe wa fi ma kpɔ hã nɔ. Kɔn ne mi se mia mi le tsaka me ve. Mi le zã koklo mi. Vɔ gake mi gba le zã atike. Ɛɛ, ya zã Ne mi koklo, ya gba kpɔ atike. koklo tsã mi le zã tsã. Mi le zã tsã. Mi le zã atike, mi le zã koklo mi, mi le zã nyimi. Miagbɔ be système wa mi kpɔ be tsã la ka ɖo me vi ɖe wo ke amewo atike kpowo la sɔ wu nu mi dzo xɔ adɔmetɔ keke. Amumewo tsɔ mezãna atike ɖeɖe o. Nyawa. Womazã atike ɖeɖe ko makɔ koklo mie me. O tsɛ ne kpe. Woakɔ koklo mie me, womekɔ koklo me dza dza ta ne dɔ. Koklo mie hona nua trɔna ama me ne vi tsa atikea va nana be wɔna wawawawa. Ye wɔ ne va kɔ atikea me anɔ te vi ɖe le semaine ɖe tsa xɔ atsɔ nua. Akɔ megbea kpɔ nke tɔn ne kpɔ abo ne va tsɔ nua. Ne wɔ nenema ame ɖewo ayo wa dɔme me xɔna nu ya kaba kɔ wa nye mi. Gari mi do ne dzesi do ne mi le zɔ mɔ mi la kpɔ be sã abɔ sugbɔ le Bagida be mɔ dzi kaka mi la va ɖo Ramatsoa. Mi la kpɔ abɔ salada ne mi to ŋuti mi se so salaka be funu tsã. Va xɔxɔ ɖewo va nɔna funu ga ɖo mɔa nye nya ne atike kewo mi zãna woe. Ŋxɔna nyuie ɖe kui ɖe kɔ. Exɔna baraba kafla atikea ya koklo mia nyi mia ya. Ŋɔvi tike ɖewo lia wo ƒɔna barabara ŋutɔ. Ŋɔvi tike mɔ ne se wu ne nua ewɔna dɔ ne nua nyuie ɖe. Ŋɔvi ŋgba dona ƒo na ne ewɔna dɔ ne nua nyuie ɖe vɔa ele be la ne game ɖe kaka atike ma la dze ɖe la vɔ le enua ŋuti hafi na va tsɔe. Ne wowɔ atike ma fia kpɔ eƒɔna si be ŋɔ alo mie ne. Ɛɛ eƒɔna nene ya o. Fifia mia ŋutɔ ke le wɔ anyigba dɔ mi le dagblẽ ŋgblẽ le mia ŋutia. Awo nya megblɔ ma dɔ ya dzidzi megblɔ ɖo ko ŋuti nyo. Nyawo. Leke mi wɔnɛ ɖo? Ɛɛ ne medza wɔ atike ya bɔn metsɔna nu tuna ŋɔti alo mabla nu ko ta ado awu. Gba mo wuna atikea ŋgba wɔ kpa ŋgba le ŋati ŋgba le ti kpɔa ŋgba dzra ɖo asi ami kpɔa wɔ kpa. Ɛɛ yi koe me wɔna. Egɔ be tati si wɔn le mi sɔ nene ma te gblẽ le mia Ŋgba ŋuti. gblẽ nu ŋuti o, Wa mi ava le do ne ti. dzesi do be adzɔfito ŋde le wɔ ye kpẽ barabara ɖe va le ƒo Ne me ye se kpɔe o, agblɔ be atike ya, mo nya mia wɔ ya, mo 20 ans, 30 ans yo. Vɔ nye me kpɔe wɔ ɖo kpo ne ŋkpɔ. Miatɔ be ŋkɔ mi se miabe ame sia ame ƒo asi kpe na aƒetɔ yevo le xɔ bo be expert he be no be expert a kan fla mu school kpe edɔ kolo wa no ɖu tu nea. Vɔ miabe ke be va ɖo engrais chimique ba kpa dzi ku ɖo ke wole pompo le ku ɖo gbegblẽ ke wotona so changement climatique be nyamea. Ma be fofo nya ve dzi zã ɖe ye be va le xlẽ be engrais be nya le va. Vɔa na amewo di wola te tati fã vɔa le ke wodzina be nua ba sugbɔ na yewo ba wɔ kabakaba ŋda te wɔ na yewo nene o. Ye be nya miatɔ gblɔ vɔ nye akpa ke dzi le dzi mianɔa ɖe. Ne mi di egbe be ne trɔa ɖe aƒetɔ yevo la te trɔ système wa parce que le gblɔ bo la ekpo be atike be zazã tsã mu xlẽna ɖe kpekpe va na ma xlẽ dɔléle va na yewo ta miɔ mɔ ba si tsɔ ya dzi ame bu ya ɖe le mi la te mu wɔ ɖo. Bon, mi la te trɔ système wa voa problème ɖeka le nyi bena ne miatrɔ zi ɖeka brusquement, ça serait un peu compliqué puisque par exemple miasɔ fo yovo lo mi sɔ kafla lo fo yovo fia mi susu ko be edza nourri ame ame atɔ̃ ya nourri ame ame atɔ̃ voa avec la production qu'il fait. Si il n'applique pas les produits chimiques, ça serait un peu compliqué pour lui. Alors, Néné, mais il est obligé de pouvoir faire recours Se référer à ces pratiques-là d'abord. Alors, les gbemea, nous camions, il y a des différentes techniques à appliquer afin de pouvoir limiter au fait les impacts des produits chimiques sur les cultures. Donc, il y a des nouvelles techniques. Si vous voulez que les rotations de cultures, les cultures intercalaires et l'association de cultures afin de pouvoir limiter l'intervention des parasites et la contamination aussi des cultures. Donc, on a trop et Agbedadea. Robu carrément. Mais magbani le qui met dans agblation voilà trop robu. De sorte que et rendement qui est normalement litia et Bah, la t'es été quoi? souci. Elle a été souciée, elle a été nourrie, population qui est laissée normalement, mais elle a été nourrie là. Mais ne be miaga sodo et le qui mele ou koko dia, elle a non un peu difficile né. Pas tellement difficile, mais elle a autant viré qu'un boy mais là Voilà, ba trop va ngbe de me. Eva ke beta be mi atati se mi mon jinti mi le kunu me mi school kuro le be nu yon tiare la ya me tɔtrɔ be wɔna ya mea e kpɔɖenu alo topo ɖo alo conseil e tati si yeye ke mía fofoa le gblẽ mi kpɔ bena aƒetɔ yevo la te zã fifi mi sɔsɔ kpɔwɔe ne ba te tati engrais chimique zazã. Gbogbo ɖe ele possible tsã parce que ye kpo mi wɔna tsã ke ŋgbɔ ye mi va gblɔ bena mi la tɔ production gbogbogbogbo be wɔwɔ dzi. Par exemple, moi, j'ai vécu au village, dès que mi wɔnɛ ɖo, souvent ekpo be ŋutɔ le gblɔ wa be enyi be mi, kloklo be mi, ku de tɔwo. Nke mi wɔna souvent, tout ce que nous voyons à la maison comme ordure, c'est-à-dire que egbe be nuwo, egbe be nuwo ye mi kplɔ anyigba kaka mi gbe bɔe vɔ kpoa, ele yi gbe lɔm ɖe me. Mi kplɔ anyigba mi bɔe kpoa, kloklo mi hã mi ɖe bɔ ɖe akpa ɖeka koe tɔ. Donc un samedi matin comme ça, mía mi sɔnɛ kpoa, ele se kɔ ɖo agblea me. Donc il est possible egbe, mi wɔna be compostage, compost ou encore l'humus fertilisant wa naturellement alo biologique egba le egbe. Non seulement mi ma tɔ te bena wo la kplɔ anyigba la bɔ keŋ gbɔ la ve sɔ kɔ ɖo. Wo la te ŋtrɔ adi egbewo tsã le mikuna le egbe mikuna le ke wo la te ŋdo nyisi mikuna alo. Oh, nye mu dzesi o ɖe. Mikuna enye egbe ɖe tsã ke wodona etsa ɖina yi esina enɔna yi enɔna si ayi nene. Donc wodonɛ juste a nyi be míava zã graine yo. Va ebe feuille ya ne be si vi ɖa feuille ya ne ba trɔ gedzi agblea me ne ba te trɔ fertiliser sol la na mi. Donc a technique biologique wo le na mi egbe me ke mi la te wɔ. Tout à l'heure, il a parlé de la mise en jachère, c'est-à-dire que ne wɔ vi ɖea yewoa tati kpɔ fum da ɖe bena anyigba ŋgba ku oa, tati kpɔ fum da ɖe bena ne quelque temps après yewoa trɔ vɛ dzi. C'est possible également ne be mi ɖevi ɖe vɔ kpoa mia tati fum mia trɔ yi ɖo anyigba bu dzi mia va nɔ de ɖe fum kaka kpoa après eke mi tati wɔn pendant 3 ans, 5 ans etrɔ gbɔna va na nyuie ɖe trɔ na vigoureux ke mi la gba te trɔ va de agblea le dzi. Man miagblɔ tsa zi ma souligner ya tsa zi ɖeka bena mi le gblẽ be mia tati kpɔ ya mia be wɔ ya vɔa est-ce que amewo aɖe anyigba le wasi ne da ɖe ya alo ɖe ke wo ne be nyi be tati aɖe mi ka tɔ dzi be la va yi o. Donc c'est un peu ça. Et actuellement, rendons grâce à Dieu que l'État togolais a voté une loi actuellement sur le changement climatique. Et sûrement que dans les objectifs du développement durable, l'État a prévu quelque chose pour quand même accompagner ces agriculteurs. Donc ils sont en train de le faire, ils le feront également. Et donc, et nous qui va dans le futur, c'est une proposition et à l'État toujours de bien vouloir accompagner ces agriculteurs dans le fait que utiliser bio. Nous sommes prêts à vous accompagner, même si ça ne produit pas tellement beaucoup. Mi ve se wa ke le miasi wa ne e ke ni besoin, on va vous accompagner. Donc ça peut se faire. Pourquoi pas nken tia me do matin tati kwa fi ko le diadare na année do juste parce que ne tati are nka be la ve wo. Adola wo. Malgré bena mu le produit revoir. Elle a bien no we. Elle a bien no we. Fu me be le obligé be le so engrais chimique ale vale wa. Donc possibilité le be la tin so compostage yo la tin so egbebe nu la so meublé be nu fafare. Vivement que l'État s'y mette si vite, parce que les lois sont votées, sont promulguées. Maintenant, la pratique, l'application des lois, l'aide, le soutien des agriculteurs, des agricultrices, on vous attend. Ministère de l'Environnement, de l'Agriculture, les forestiers, on vous espère. Et bien, Jean Sanou. Eya le gblɔ be atikewo le ebe gbe le hɔn ɖe zi ɖeka ko akpɔ be minyɔ vɔ woɖo la nɔ nɔnɔme ɖewo me ne woate ŋu zã leke be nu. Une fois que atikea gbese le hoe nene kpoa nyo atike la trɔ zu nu ɖe ke míyɔna be allergène, c'est-à-dire que atike ɖewo nana nyia ne le hoe nenea míabe lãme melɔnɔ quoi. La va na be la va lé dɔ ɖewo le lãme. Ne wobe woaso azã atike mɔa, il faut que woaso protéger na woate tsɔ nu le ŋɔti, woate do gant, woate do nu ke la protéger wobe kɔra. Eye ne wowɔ kaka wɔ vɔa, il faut qu'il se lave, il faut qu'il lave les mains proprement alo ŋutɔ woava yi le tsi correctement. Ke ŋgbɔe mabena be ils sont un peu épargnés par ces maladies là. Riverain wo ame ko ne le axadzixadzi ko wole wu atike mo lea. Bon, ekpɔ be si wotsɔ le yina le odeur ma si wole gbɔea. Bon, e ɖe fu vi ɖe ya. Leke míagblɔ no vivi o. Míate ve ƒle gã ma no wa. Míate ve tu no be medza wu atike ta. No do alo no ɖo xɔ mea. Bon, c'est un peu difficile. E ɖe fu vi ɖe. Lãmesẽdɔwɔtɔ ye be nyi kpɔa etsa be nukpɔkpɔ mi kpɔ be munyɔ ele gblẽ le mia ti kpɔa etɔ nye yovo miatrɔ asi sɔ ku ɖe ŋuti mianɔ agbe didi na mi mi kpɔ sɔ mi na mia deme mi ba deme wa atike mu le mo be ne mi kɛ ete na anyi ŋkeke eve ŋkeke tɔn ame ene miagbe nɔ wi si kpɔa evɔ ɖokpo nye ŋkpɔ ɖe parce que nye ŋkpɔkpɔ gbɔ ye be se ke enyo ne ma te sɔ ɖe gbɔ be se ke mo ŋdo atike o kpɔ ŋɖe kuku trɔ asi so ŋuti nam ne miate sɔ tre egbe be wɔna nua miabe expert o mia leke ŋutɔ mi di be ya pɔmpɔa mu nye wɔvɔ gakia mi le na kpɔwɛ agbedatɔ sɔ to mia fofo ya dzia mi sɔ mia tsã miabe susu va ame sugbɔ la kpla nu ne miasɔ tre wɔna ya nua nye nya enya ke la nɔ miasi apetɔ Denis. Denis Sosa. Enyo mdakpe tata Aisha Coulibaly akpe kaka bo kpe mi va plateau dzi. Nya ke ma se sɔ tre enya ya nua ye ƒe kpo nyi bena enu kpekpe mu sese wɔwɔ ye be nyi bena wo ŋutɔ agbetɔ ŋutɔ dzi be la wɔ. Donc a juste enya ke mi le yɔ ya be ayametɔtrɔ be wɔna yɔ keke ma mi la te ŋutɔ trɔ asi ɖe ŋuti ke mi la te ŋutɔ vivre une agriculture meilleure ou bien mi la gbe te ŋutɔ ɖu nu bio egbe be ŋkekea me si vraiment l'on veut. Donc a juste a ekpo mi gblɔ va ye wɔn be technique wo le ke mi te sɔ accompagner kpoa mi la te ŋutɔ nɔnɔ me nyuie ɖe lo akpe kaka. Monsieur Pepe Raoul. Oui, Tata Coulibaly, et merci beaucoup pour l'opportunité également. Et de façon générale, nous allons dire que le changement climatique, c'est un fait réel et c'est quelque chose qui touche toutes les couches de la société, depuis toutes les générations en fait. Donc nous devons nous adapter et devenir résilients à ces effets, puisque le fait devant, nous sommes déjà devant le fait accompli. Alors, pour le côté agricole, nous devons nous adapter à travers les différentes techniques culturelles, les différentes méthodes et à adopter afin de pouvoir avoir une agriculture plus résiliente au climat et pouvoir assurer la sécurité alimentaire au Togo. Donc d'abord, on doit toujours dire à nos parents, agriculteurs et agriculteurs, de pouvoir appliquer les techniques de gestion durable des terres pour pouvoir avoir des écosystèmes plus adaptés à leur climat, de leur localité, pour pouvoir avoir une agriculture un peu plus résiliente. Mi do akpe na mi to do lɔ game gbalẽ mi la va mi la pɔmpo sɔ ku ɖo technique yan tie gbea ɖo ko mi le di mia ɖe nu ke ŋutɔ le nyi changement climatique ya na mi nu ke gbɔ be le soa enu kewo be le gblẽ le mia ŋuti ku míawo ŋutɔ tsã míatɔ ke le mea eye ŋuti kpo ne solution technique tati si be nua mi da gba sɔ gaƒoƒo ɖeka ne míava pɔmpo ke sɔ ku ɖe ŋuti kpoa mía ŋutɔ nye agɔa vivia vɔna le ŋuti ke ŋgbɔ xɔ sɔ dana ŋgbe o kpoa mi do akpe na míabe ame kpekpe kewo nɔ mía ŋuti le egbe be ŋkekea esi be apetɔ Pepe Kɔku Raoul ke le nyi ingénieur forestier expert en gestion durable des terres et changement climatique mi do akpe na enɔ mía ŋuti egbe mi gale do akpe na mía fofo Denis Sosa ele nyi ingénieur en foresterie et changement climatique mi do akpe na apetɔ Yovo eke ye nyi agbedatɔ ke lɔn pɔmpɔ na mi ke sɔ ku ɖo ye be edɔ nɔti ku ɖo le ayametɔtrɔ be nyɔ wole nɔ ɖo ku ɖo dɔkita apetɔ Sanu Jean ke na míawo tsã míabe ye be nukpɔsusu sɔ ku ɖo leke be nua ŋuti nye mate ŋlɔ be apetɔ nye Romeo yetɔ nye kuye nɔ agblea dzi le sɔ be ŋkekea dzi ŋdo akpe ne le be nɔ ŋuti tsã mi te wɔwɔ na ya akpe na Teo Ajavon ke nɔ apupia godo ye mle do akpe na apetɔ Adovon Elom eke ye míagblɔ nyi be enɔ caméra godo mi la te ŋu kpɔ mía nye ŋutɔ.